Giakiwabe ward ya Gusii imeye county ya Kisii churches imeye nsemo ya Kisii South ase county ya Kisii ni gagotuma nyubuna omusayo mu myaka ya igatwa oyo bwato mu chando bwobongo ni gobona ganiryo bokonye elia nyaro ikirania ebirengo byaye bunenchirayemo yo kwegenderere igatarenkeyo na gotwariganiryo roboti rokubwatia Omochando bwobongo ngati ya marwaire agochanda mwanya bantu bebigori ange byonsi ase kenyoro gya kebabe egotoka se wodi ya Gusii constituency ya Kitutu Chache South omosae aselieta Costa Mageto nigo abwatetwe no burairo bwo omwaka w'ekirwibere na merongevere buna akoerera na rualite omwaka olio etete 2020 mutinyo 7 tarisi na moja wikira bono igana ngocha kwimanya ncheningo umugana one na atebirugu bono ngonya ku understand inde omongina Kalista mamo mwabo Costa oyoerera igoro yobogima bwo kolenda omwana ye uno mwana yakwanire no yone na ya na eteire nchi muno muibori ngwagere getaseni ekegeito Ndizi TV ngambi ya mono asenge nchi mwachira senge yane ocha kondemeri omwana oyo muna eresa kurwa muna arwari to kurwara kwaye noko na kwokobolia kwa baberabo asabarai no Gusii bwensi omochando otali ogocha tali ogwanjo magocha yani ogocha accidentally asibali mo gotumeka amalio yo gotindia omochando ngotokoro asibali mo wate birengali ebinge omochando ngotokoro ningane tioba konyu barabo asole mono incoming governor Simbarati, incoming senator Richard Monyonka, koga ni monsire. Nona sina tigete skuru na abganire ngonya kubganande. Ngoga ni monsire na bango twini nona college, Gusii polytechnic, inkolega tinde era. Ya na abel sikomo na gasengo kora. Ande ngendre kobera iga na ande bar na bakonya na chakre kolenga likorwara. Ngo sabonde wensi oyo ndigerete se egetaseni yeito Ndizi TV. Igo obokonyi mwana yatagete munyare ko mokonya gakimo mondu serisiko gaiga anyare ko ende ko reche yaye no gotera ali muna tereta ba MP egere munyare gonkonya egere mororere Costa mabira egere ndote yaya bwate anyare goikera na sengenjo kangeire muna ncho moibori tingo nyara komera bokuma oigo boduko kolende na nyagotumoka nyasayone nigongolera so mubaso mwanchu muligerere bono nara yo omongina Kalista oyule mamo mwabo Costa nero mwana obwato muchando akebwa bonko lakini onyarire gusanga mona intwe ali agwetera kulenda omwana oye onyoro omwana oye nabwate kirenga gyo kogendera na masomae usigucha gukinia ekegwa kia yabwate kyo hoteli abwasa sabire ogusaba kurwa sababwatania baya gusaba anto bo moyo muya onyare ko bagoswaime na konye familia yo mongina Kalista korwa Ndizi TV Nchensara Nyarangi on Twitter.